Naimbag nga orasyo manen, papagayam. Ita nga gundaway ket intay man denggen ti tuloy ti maysa manen a pakasaritaan nga inkam napili a itampok ditoy laeng channel tayo, Iloko Love Stories. Ket kasta ngarud, agyamanak iti kanayon nga inkay panagsuporta ken panagdengdengngeg. Nalawag nga adda kalkaluban. Ngem no ania dayta, isu ti saanko pay nga ammo. Ket isu ti nasken a duktalek. Isuna laeng ta nasken nga agannadak. Saan a mabalin a siak ti maisagmak no bilang laeng ta adda ti maduktalak. Delikado la ketdi a kalaban ti pamilia Rogante. Nangruna ni Don Leon. Uray no awan ti pammaneknekko, dakkel ti atapko nga adda pakainaiganna iti sindikato nga agop-operate ditoy San Bartolome. Isuna laeng ta nagrigat a paneknekan. Ne, ti asitko daytoy. Hello? Siguradoka? No kasta ngarud, siguraduem ket iyawagmo kaniak no sadino ti pakaideliveranna. Sige, urayek ti awagmo. Nasken a makumpiskar dagita a droga. Sige, bye. Sapay la koma ta makumpiskarmi dagiti agsangpet a droga nga inyawag ti asitko. Ta no agballigikami, patiek nga in-inutton nga adda maduktalanmi maipapan iti sindikato. Ania diay kunam, Yaya Ising? Kasla nagadu ti ammo ni Padre Simon. Nangruna no maipapanen iti karbengan dagiti tao, kunak. Ha? Saan ketdin. Agasem ta mapan pay idiay ayan ni Hepe Salvador. Ket isu pay a mismo ti mangpalagip kenkuana a nasken a masulbar dagiti napasamak a krimen. Naturod ngamin ni Padre Simon. Dayta ti madlawko kenkuana, Yaya Ising. Monica. Ket husto met no saan a basta-basta mabutbuteng ni Padre Simon. Iti kasta, saan a basta mapasamak kenkuana ti kas iti napasamak kadagiti nagbalin a kura paroko ditoy. Ha? Saan kadi, Yaya Ising? Sabagay, agpayso dayta, Monica. Maymayat no natured ti padi ditoy tapno saan a mabuteng kadagiti managdakdakes. Para kadi iti ania daytoy nga operasion, Hepe? Basta agtalekka kaniak, Mendez. Patiek a makatulong kadatayo daytoy no agballigitayo. Hepe? Isuna laeng ta napeggad. Amangan no ania ketdi ti mapasamak kadatayo no bilang laeng. Ania? Dayta ti agpayso. Ala, ummongem dagiti kakadua. Kayatko ida a makasarita. Kaano nga agsangpet dagiti droga? Iti aniamanna kanito, amo. Isu a binilinkon da Kaloy, ta isudan ti makaammo kadagiti droga. Apay a da Kaloy? Amo, diak koma pay kayat nga ibaga kadakayo, ta sorpresaenkayo. Ngem panagkunak, saanen a sorpresa daytoy. Mapanak ngamin ita met laeng iti baluarte ni Dalmacio. Addan damag maipapan kenkuana. Ket ikarik nga iti panagsublik, idatagko kadakayo ti ulo ni Dalmacio. Monica, amangan no mabisinen dagiti agpimpintor. Dika agdanag, Padre. Pinagmeriendami idan. Alistoda nga agtrabaho, a. Dandani agbalem laeng, ngem nagudduadan a pinintoran ti simbaan. Talaga ngamin a kasta ti trabahoda, Padre. Isu met la gayam. Ngem ne, amangan no sika pay ti aggastos iti sueldoda. Dika agdanag, Padre. Boluntario dagita a mangpintor iti simbaan. Ania? Kas kaniak, maragsakanda met iti ar-aramidenda. Isu a diyon pagdanagan ti maipapan iti sueldoda. Uray no saanko nga ammo, Mamatiak nga adda nangibaonam ken ni Bugi. Ha? Awan dita garahe ti lugan nga ar-aramatenna. Isu a patiek, adda manen imbilinmo kenkuana. Mapan anupen ni Bugi ti tao a nangbutbuteng kenka. Ania? Dayta ti agpayso. Ket inton sumangpet ni Bugi, nalpasto metten ti parikut. Ngamin, awanton ti agintutured a mangbutbuteng kadatayo. Naawatanyo kadi ti amin nga imbagak? Wen, Hepe. Wen, Hepe. Ala ngaruden, agsaganakayon. Ta apaman a sumipnget, agtignaytayon. Kasayaatan a diak pay la ibaga kadakuada a maipapan iti droga ti operasionmi. Narigaten. Amangan no kellaat a masabotahe pay ti amin. Saanko met ketdi a pagduaduaan dagiti kakaduak. Ngem kasapulan ti naan-anay a panagannad. Apay a dimo imbaga kaniak nga adda gayam kasta a panggepmo, iha? Natulonganka koma. Mama, okay laeng. Saan a balen ta madaman ti pannakapinta ti simbaan. Ania ti kuna ni Padre? Maragragsakan ni Padre Simon, Mama. Nasayaat no kasta. Wen gayam, Mama. Agpayso kadi ti maipapan iti balud a nakalibas? Ha? Nakaam-amak no agpayso dayta a napasamak. Saan a pudno dayta, iha. Kasta gayam. Kunak la ketdin no agpayso. Nagdanagak. Asino ti nakaammuam? Kasta ngamin ti kuna ni Padre Simon. Ania? Dayta ti agpayso, Mama. Isu nga impagarupko met no agpayson daydiay addaw. Apay a dika pay la maturog, Ma'am Jonah? Rabiin a. Saanak ngamin a makaturog, Ising. Nagadu ti pampanunotek. Ania? Dayta ti agpayso. Oh. Unayen. Naguneg unay dayta a panagsennaay. Kasta la ti kabaelak nga aramiden ita. Tapno mapalag-ananak, Ising. Panagriknak ngamin ket kasla nakadagdagsen unayen ti barukongko. Ania? Dayta ti agpayso. Ngem ikagkagumaak a labanan ti amin. Ikagkagumaak ti agbalin a natibker. Ta bareng no dumtengto met laeng ti kanito a tagiurayko. Ti panagulimeken ti amin. Hepe, panagkunak ket kontrabando ti iyak-akar dagiti lallaki a palpaliiwentayo. Talaga a kontrabando dagita. Ket no saanak nga agbiddut, droga dagita. Ania? Men, move. Palawlawantayo ida. Wen, Hepe. Ditoyka laeng, Mendez. Nakadlawdan! Men! Open fire! Agannadkayo laeng! Diak kayat nga adda maisagmak kadakayo! Agannadkayo! Natungpalen, amo. Iti panagsublik dita, imetkon ti ulo ni Dalmacio. Good. Nasayaat la unay, Bogi. Ket ania ti situasion dita baluarte ni Dalmacio? Kontroladotayon daytoy a lugar, amo. Baluartetayo metten daytoy. Nasayaat la unay, Bogi. Mangdutokkan iti mapagtalkan a taotayo a mangidaulo kadagiti adda dita. Matungpal, amo. Maragsakanak la unay iti inaramidmo, Bogi. Isu nga agsublikan ditoy lugartayo. Ita met laeng, amo. Ket kas iti nakunak, imetkon ti ulo ni Dalmacio. Oh, delikado daytoy. Nabileg ti igam dagiti karangrangetmi. Amangan no ania ti mapasamak kadakami ditoy. Ngem saanmi nga itulok. Nasken a makumpiskarmi dagiti. Adda napuntaan kadagiti kakaduak. Delikado. Men! Take cover! Take cover! Aglingadkayo! Nabileg dagiti igamda. Aglingadkayo a naimbag! Ha, adda pimmanaw a lugan. Amangan no daydiayen ti nakailuganan dagiti droga. Kasano pay a makumpiskarmi dagiti droga no kastoy met gayam kabileg dagiti kabusormi? Saanak la ketdi a nagbiddut. Ranipak dagiti nangngegko itay. Nagbayag iti nasurok a 30 minutos dagidiay a ranipak. Adda kadi manen nakaranget dagiti pulis? Saanko pay a kabisado daytoy San Bartolome. Napeggad para kaniak no rummuarak ketdi iti kastoy nga oras iti rabii. Ania ngata ti rumbeng nga aramidek? Kasano ngata a maammuak no ania ti napasamak? Ta apay a nakangngegak kadagiti ranipak itay? Ania ti rumbeng nga aramidek? Mendez, adda kadi tamam? Awan, Hepe. Ngem adda dagiti kakaduatayo a napasag. Hepe, addan ti ambulansia. Men, kartinganyo. Pagtitinnulonganyo nga ilugan dagiti adda sugatna. Nasken a maipanda a dagus idiay ospital. Move! Nagsapakan a nakasukat, Leon. Papanam? Adda napateg a bagnak. Sadino? Saanmon a damagen, Jonah. Nasken a mapanakon. Ah. Amangan no maladawak pay ketdi nga agawid inton rabii. Mapanakon. Nagdardarasen a napan. Sadino ngata ti papananna? Kasta gayam ti napasamak idi rabii, Hepe. Wen, Padre Simon. Tallo a tao ti napapatay. Lima ti nasugatan. Anian. Kinapudnona, ket nangngegko dagiti ranipak. Ngem saanakon a nagdursok a rimmuar. Gapu ta saanko pay met laeng a kabisado ti amin a suli ti San Bartolome. Padre. Ket asino dagiti nakarangetyo, Hepe? Patiek a kameng ti sindikato dagidiay. Ket ti dakesna, nailibasda ti droga nga isu ti kangrunaan a rumbeng koma a makumpiskarmi. Unayen ti kasdiay a napasamak, Hepe Sar. Bes gayam ti engkuentro a napasamak idi rabii. Monica, iha. Tallo a pulis ti napapatay. Isu a saanka pay la a rumrummuar ditoy balay. Delikado. Mama. Ikarim koma kaniak, iha. Wen, Mama. Dikay agdanag. Hepe, no talaga a kameng ti sindikato dagiti nakaengkuentrotayo, asino ngata a talaga ti liderda? Diak ammo, Mendez. Awan pay ti maibagak. Hepe. Ti laeng makunak, talaga a nabileg ti sindikato nga agup-operate ditoy San Bartolome. Saan a sinsinan a sindikato daydiay. Nasken a marippuog daydiay, Hepe. Talaga. Ngem iti napasamak idi rabii, pammaneknek daydiay a delikado ti kasasaadtayo. Naimbag met ta nagtungpalka iti inam, Monica. Kunak la ketdin no ipilitmo latta a mapanta ita idiay simbaan. Saan, Yaya Ising. Ta kinapudnona, maamakak met. Monica. Dayta ti agpayso. Amkek nga amangan no adda dakes a mapasamak. Oh. Saan a bale ta makatrabaho latta met dagiti agpimpintor idiay simbaan nga uray no awanta. Narigaten. Wen a, balasangko. Ken sigurado a pagawidennata met laeng ni Padre Simon no bilang laeng. Yaya Simang. Dina la ketdi kayat a maisagmakta. Nangruna kenka. Ha? Isu a naimbag laengen, ta saanka a nagpilit a rummuar ita. Ta no nagpilitka bilang, saanka met laeng a kuyogen, ta nakabutbuteng a talaga. Naimbag la ketdin ta nailibasda met laeng dagiti droga, Pogi. Wen ngarud, amo. No bilang laeng, milyon koma ti napukaw kadakayo. Talaga met. Ket dakkel a lugi no napasamak koma dayta. Amo. Nasiglat met a talaga ni Salvador. Sadino ngata ti nangalaanna iti tip nga adda ti sumangpet a droga idi rabii? Dayta ti saantayo nga ammo, amo. Ket saantayo a basta maammuan lattan no sadino ti pangal-alaanna iti impormasion. Kasayaatan siguro no maammuantayo no asino ti assetna. Dika agdanag, amo. Dayka gumaat. Oops. Ne, apayen, Bogie? Amo, adda motorsiklo a nagballangan iti dalanta. Ania? Ket paatalam dayta nga awanan bain. Matungpal, amo. Ay ka! Nasiglat ti nakamotor, amo. Timpuak a dagus iti motorsiklona. Ala, dumsaagka, ket patayem ti awanan bain. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode. Isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Men! Awan pay ni Hepe. Diak makontak. Isu a datayon ti agresponde iti awag. Wen, Mendez. Wen. Kartinganyo! Agtignaytayon! Agrespondetayon! Move! Amangan no anian ti napasamak idiay. Nasken a maammoantayo no asino dagiti agpatpatulong. Hello, Leon. Adda nangsaneb kadakami ken ni Bogie. Ania? Ket ania ti napasamak? Kumustakayo? Adda kadi dakes a napasamak kenka? Dinak pagdanagan, Jonah. Awan ti dakes a napasamak kaniak. Am-ammonak, saanko nga itulok a maisagmakak. Leon. Adda ditoyen dagiti pulis. Ngem diay nalaing a hepe, awan. Ania? O, sige, saan a bale, ta diak baybay-an dayta a napasamak. Ania laengen ti ar-aramiden ti hepeyo? Apay nga awan? Apay a dakayo laeng ti adda ditoy? Pasensiakayon, Don Leon. Sigurado nga adda ti napateg nga as-asikasuen ni Hepe. Napatpateg kadi pay ngem iti daytoy a napasamak, ha? PO1 Mendez? Don Leon? Ti ketdi kunam, talaga nga awan ti nasayaat a maar-aramid ti hepeyo ditoy San Bartolome. Sir. No kaano a kasapulan ti presensiana, isu met ti kaawanna. Ne, sir. Addan ni Hepe. Isu dayta. Monica! Monica! Oh, apay, Yaya? Adda dakes a napasamak. Sigun iti inyawag ni Mamam, adda kano ti nangsaneb kada Papam. Ha? Diyos ko! Ania ti napasamak ken ni Papa? Kuna met ni Ma'am Chona a saanta nga agdanag. Awan kano ti dakes a napasamak kenkuana. Ayan ita ni Papa, Yaya? Madama kano ti imbestigasion, balasangko. Amangan no mapan kano idiay ospital ni Papam tapno masigurado nga awan ti dakes a napasamak kenkuana. Kayatko ti makasigurado, Yaya. Isu a nasken a mapanta met idiay ayan ni Imbagak metten kenka nga awan ti dakes a napasamak kaniak, Jonah. Ngem impilitmo pay laeng nga umayak ditoy ospital. Leon, kasapulam daytoy tapno makasiguradoka. Apay aya a nalalaingka ngem iti siak? Ha? No maminsan, no ania ti ibagak, isu ti Mama? Monica, iha. Papa, kumustakan? Ania ti napasamak kenka? Dinak pagdanagan, iha. Okayak laeng. Awan ti dakes a napasamak kaniak. Hepe, nalabessa met ti inaramid ni Don Leon itay. Gapu ta saandaka a kakuyog a simmangpet idiay, napalalo metten ti ungetna. Ay. Awan aniamanna kaniak daydiay, Atong. Hepe. Maawatak no apay a kasdiay ti reaksionna. Ngem saan kadi nga umdas ti kaaddami idiay, Hepe? Apay a sika pay ti kayatna nga adda koma idiay? Diak ammo. Sadino ngamin ti napananyo, Hepe? Ha? Kunkontakenkayo, ngem saankayo a makontak. Adda la inasikasok. Isuna laeng, ta awan met ti napintas a nagbanaganna. Papa, adtoy ti inumanyo. Sika ketdi met, iha. Kunak met kenka nga awan ti rumbeng a pagdanagam kaniak. Ngem iti kasta a panangas-asikasom kaniak, madlaw a nalaus latta ti panagdanagmo. Apay, Papa? Dimo kadi kayat nga asikasuenka? Ne. Saan iti kasta, iha. Ngem, diak kayat a madandanaganka. Uray asino nga anak a mangipatpateg iti amana, agdanag met no mapasaran dagiti dadakkelna ti kas iti napasamak kenka, Papa. Monica, iha. Papa, natiliw kadi diay nakamotor a nangsaneb kadakayo? Ay, saan, iha. Dimsag a dagus ni Bogie, ngem dinan nasiputan no nagturongan daydiay nga awanan pain. Asino ngata daydiay? Ken ania ngata a talaga ti motibona? Iha, saanta a pagsaritaan ti maipapan iti napasamak. Husto koma. Agmaymaysakayo kadi nga immay ditoy simbaan, Mayora? Wen, Padre. Agmaymaysaak. Immayak nagyaman, ta awan ti dakes a napasamak iti asawak. Mayora? Adda nangsaneb iti asawak ken iti driverna. Naimbag laengen ta awan ti dakes a napasamak kadakuada. Kasta gayam. Ket natiliw kadi ti suspek, Mayora? Saan, Padre. Sigun ken ni Bogie a driver ti asawak, dinan nasiputan no sadino ti nagkamangan diay suspek. Ania ket gayamen ti kasta a napasamak? Padre. Nakaskasdaaw laeng ta madlaw a natutured dagiti agar-aramid iti maikaniwas ditoy San Bartolome. Kasla awan a pulos ti kabutengda. Ha? Sabagay, nabagaanakon sakbay nga immayak ditoy, Mayora. Ngem pinilik latta ti immay, ta talaga a kayatko ti agserbi iti Dios. Ket ammok a no maisublik ti panagbuteng dagiti taga-San Bartolome iti Dios, makunak a naballigiak iti profesionko kas adipen ti Dios. Sadino ti pagrundaanta ita, Hepe? Diak ammo, Mendez. Basta agmanehoka lattan. Ania ti ammom? Amangan no adda ketdi ti masalawta bayat ti panagmanehom. Hepe? Kinapudnona, adu ti pampanunotek. Diak ammo no ania ti rumbeng nga unaek nga aramiden. Ket masiguradok a mainayon pay kadagiti pampanunotem dagiti naibaga ni Don Leon. Saan kadi? Aklonek, Mendez. Agpayso dayta. Hepe? Ti nasayaat, isublinak man laengen idiay presinto. Adda ti nasken nga aramidek idiay. Adda kadin madamag, Bogie? Awan pay, amo. Saan pay a nakakalap iti impormasion dagiti tao a binilinko. Diaske. Asino ngata diay nagintutured a nagsaneb kadata? Amo, awanen ni Dalmacio nga isu ti kangrunaan nga atapentayo a mangbutbuteng kadatayo. Ngem iti napasamak, patiek nga adda sabali a mangkonkontra kadatayo. Ngem asino? Dayta ti kagumaanmi nga ammoen, amo. Sige. Kayatko a maammoan no asino daydiay. Ket no maammoanyo, kayatko nga idatagmo kaniak a sibibiag. Ta siak a mismo ti manggudas kenkuana. Dika kadi pay la maturog, Monica? Diak pay agtublad, Yaya Ising. Pampanunotem kadi pay laeng ti napasamak ken ni Papam? Saan a basta malipatan daydiay, Yaya. Kas met laeng iti napasamak ken ni Mama itay nabiit. Madlaw a naigagara ti pannaka-flat ti pilid ti luganna. Kalpasanna, adda pay nakamotorsiklo a nangbuong iti sarming ti luganna. Panagkunak ket maymaysa laeng ti akin-aramid iti kasdiay. Nangruna ket nakamotorsiklo met laeng. Kasta met laeng ti atapko, Yaya Ising. Wah. No apay met ngamin a mapaspasamak itan ti kastoy, ket saan met a mapaspasamak ti kastoy idi. Wah, nakabutbuteng la ket ngaruden. Ammok a delikado. Ngem patuloyak latta ti rummuar ditoy simbaan. Kayatko ti agpasiar iti aglawlawa. Awan met siguro ti dakes a mapasamak kaniak. Agam-agannadak met latta. Narigaten. Sabali ti mapaspasamak ditoy San Bartolome. Narigaten no makasalaawak ketdi kadagiti managdakdakes. Amangan no ania ketdi ti aramidenda kaniak no bilang laeng. Isu a kasapulan latta ti naan-anay a panagannad. Agingga ita, saanko pay laeng a malipatan dagiti napasamak, Jonah. Leon. Idi, sika ti binutbutengda. Nakitam kadi ti itsura ti motorsiklo nga inaramat ti awanan bain? No diak mariro, kas met laeng iti motorsiklo a na-recover dagiti pulis iti pannakasanebyo. Ania? Dayta ti agpayso, Leon. Atapak ngarud nga amangan no maymaysa laeng ti nagaramid kadata iti kasdiay. Nakasaritam kadin daydiay a Hepe Salvador? Wen, kinapudnona ket sinermonak pay. Naammoanda kadin no asino ti akinkukua iti nasao a motorsiklo? Saan pay, ta saan gayam a nakarehistro daydiay. Ania? Nasirib ngarud daydiay nga awanan bain nga agar-aramid iti kastoy. Ti laeng nakaskasdaaw, ket no apay a dinakami pinaputokan ken ni Bogie. Kasla talaga a kayatna laeng ti mangbutbuteng. Nagbayag metten ni Hepe. Kunana nga adda laeng aramidenna dita opisinana. Ngem agingga ita, saan pay la a rimmuar. Innak man ketdi siripen. Amangan no nairidepna metten. Kitaek ta no pudno a nakaridep, innak itimplaan iti kapena. Adda itan ti opisinana. In-ayadek a lukatan. Ne, awan met ditoy ni Hepe. Sadino ti napananna? Apay a diak nasiputan a rimmuar ditoy opisinana? Masapaak ita a mapan idiay munisipio, Leon. Sige laeng, Jonah. Agan-annadka. Ammom met a delikado ita. Nangruna ket adda ti aginlalaing a mangkalkalaban kaniak. Oh, daytan ti ibagbagak kenka. Adda itaka manen. Mapanka ketdin idiay munisipio. Amangan no maladawka pay. Kasaritam manen daydiay nga aginlalaing a hepe no adda wayam. Nalawag kadi? Saan kadi pay la nga umdas a pinagsasawam idi kalman, apaman a napan iti lugar a nakasanebanyo ken ni Bugi? Kunak man no pumanawkan! Wen, wen, Leon. Sige, innakon. Makapasuron met ni Jonah. Nagadu nga ibagbagana. Ni Bugi. Amangan no addan napintas a maipadamagna maipapan iti napasamak. Hello, Bugi. Ania ti madamag? Amo, dakes a damag. Ha? Ania ti kayatmo a sawen? Maysa kadagiti taotayo ti nasarakan ti bangkayna. Ania? Kasano a napasamak dayta? Diak pay ammo, amo. Inyawag laeng ti kontaktayo. Ammoem no ania ti napasamak. Kalpasanna, pakaammoannak a dagus. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode. Isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Hepe, panagkunak ket biktima manen ti salvage daytoy. Mendez. Sika, Hepe, ania iti panagkunam? Diak kayat ti agsao. Agingga a saan a rummuar ti resulta ti imbestigasion. Hepe? Narigat ti agsao no awan pay ti resulta ti imbestigasion. Isu a diak kayat ti agsao. Amangan ngamin no agballatek kadatayo ti amin. Narigaten. Sabagay met ngamin a, Hepe. Rumbeng nga aramidentayo ti amin tapno maammoantayo ti kinasiasino ti naiwalang a bangkay. Papa, dika makaitna. Ne, saan met, iha. Alusiisenka, Papa. Nakadkadlaw. Adda kadi parikutmo? Awan met ti parikutko, iha. Nasayaat met ti taray ti negosio. Isu nga, ania koma ngay ti pagparikutak? Siguradoka, Papa? Wen, iha. Wenno, amangan met no pampanunotem latta ti napasamak kadakayo ken ni Bogie. Ay. Diak ilibak a mapampanunotko latta ti maipapan iti dayta, iha. Ngem ketdi, saanko a kayat a mainayon dayta iti parikutko. Saan a pulos. Nasayaat man ti kasta nga ar-aramidenyo, Mayora. Nga ania, Padre Simon? Nga italtalekyo iti Dios ti amin. Padre. Kadagiti ngamin panawen a kasapulantayo ti pangyebkasan iti aniaman a marikriknatayo, ti Dios ti kabilgan a pagkamangantayo. Padre, pasensiaka la koman, ngem nasken a mapanakon. Adu pay ngamin ti nasken nga asikasuak idiay munisipio. Sige, Mayora. Dios ti mangtarabay kenka. Agyamanak, Padre. Kasla naatap ni Mayora. Kasla adda likliklikanna. Ay, saan a rumbeng daytoy a pampanunotek. Saan a rumbeng nga agatapak ketdin iti padak a tao. Sabagay, uray asino, sigurado a dina basta malipatan ti maipapan iti kasdiay a napasamak. Yaya Ising? Nalawag ngamin nga adda dakes a panggep ti nangsaneb kada papam. Ngem dina la siguro naipatungpal. Gapu ta kabisadotayo metten ni Bogie a driver bodyguard ni Sir Leon. Saan a basta umatras iti aniaman a laban daydiay. Dayta ti makagapu no apay a natalek la unay ni papam ken ni Bogie. Ay. Unayen, balasangko. Nauneg dayta a sennaay a. Kasla mangrugi metten nga agungar ti buteng iti kaunggak, Yaya. Ha? Saan a para iti bagik. Nga mabutengak para kadagiti dadakkelko. Monica. Amangan no inton sumaruno, ket agballiginton ti asinoman nga agpangpanggep iti dakes ken ni Papa wenno ken ni Mama. Ay, saan koma met a. Dika agpanunot iti kasta, balasangko. Talaga ngamin a kasta ti marikriknak, Yaya Ising. Adda man gayam biktima ti pammabatay, Hepe. Ket agdinamag a na-salvage kano ti nasarakanyo a bangkay. Saan pay a rimmuar ti resulta ti imbestigasion, Padre. Isu a saan pay a makumpirma no ania talaga ti napasamak iti daydiay a tao. Ngem, Hepe, iti la nga diay nasarakanyo a bangkay, imposible a saanyo pay a maibaga no salvage wenno saan ti napasamak. Narigat nga unaan lattan dagiti pasamak, Padre. Dayta koma ti kanayonyo a laglagipen. Hepe Salvador. Bay-antayo koma pay a magna ti imbestigasion. Ket apaman a malpas, Makumpirma metten no ania a talaga ti napasamak iti biktima. No bilang ta adda umawag kaniak, ipakaammom a dagus, Ising. Nalawag kadi? Matungpal, Sir Leon. Adda ngamin importante nga awag nga ur-urayek. Amangan ketdi no diak maintunaran. Isu nga ibilbilinkon kenka. Dikay agdanag, sir. Aramidek ti bilinyo. Agyamanak. Madlaw nga alusiisen ni Sir Leon. Apay ngata? Adda ngata mapaspasamak a saanmi nga ammo? Adda ngata ilimlimed kadakami ni Sir? Ngem no bilang laeng ta adda, ania ngata? Ay, saan man laengen a dayta ti panunotek. Saankon a pagparikutan ti maipapan iti dayta a banag. Ania ti damag maipapan iti nasarakan a bangkay, Hepe? Leplepes la unay ti autopsia, Mayora. Kinapudnona, kaaw-awatko laeng iti resulta. Ket nailanad iti autopsia a naparigat iti husto ti biktima. No kasta ngarud, kumpirmado a biktima ti salvage daydiay? Diak man koma kayat nga ibaga nga agpayso. Ngem kasta ti rumrummuar iti resulta ti autopsia, Mayora. Anian, Hepe? Maikamanon daydiay a biktima ti salvage? Mayora. Diyo kadi malakdan dayta a pasamak? Wenno, amangan met no adda ammoyo? Mayora, pangngaasiyo. Saandakami koma met a pabasolen lattan. Hepe. Adda met riknami a masair. Nangruna no awan met kinapudno ti pammabasolyo kadakami. Isu nga agpakpakaasiak kadakayo, Mayora Rogante. Ikkandakami iti gundaway nga agimbestigar ken mangkemmeg iti pudno a suspek tapno malawlawagan dagiti mapaspasamak ita ditoy San Bartolome. Immayak, ta nalpas kanon da Dodong iti panagpintorda ditoy simbaan, Padre. Pudno dayta, Monica. Ket kitaem, nagmayat ti namay-anda iti simbaan. Kasla napabaro ti langa ti simbaan, nga uray ti pintorna laeng ti kabarbaro. Maymayat ngamin no kasta, Padre. Ad-adu ti maguyugoytayo nga umay makimisa. Pudno la unay dayta nakunam. Isu a maragragsakanak, Monica. Padre. Apay a nagsennaayka, Monica? Adda kadi parikut? Maipapan iti nagsaruno a napasamak kadagiti dadakkelko. Monica? Adda la ketdi nalimed a manggurgura kadagiti dadakkelko. Isu a kasdiay ti mapaspasamak. Awan ti pammabalawko kadagiti dadakkelmo, Monica. Ngem amangan met no adda napasakitanda. Ania? Amangan no kasta met nga agpayso. Ket daydiay ti agar-aramid ita iti kasdiay kadakuada. Kasla imposible dayta, Padre. Agpada a nasingpet da Mama ken Papa. Ken saan a mailimed iti amin a managtulong ti inak. Kas ina ti ili. Monica? Isu a diak patien nga adda napagurada. Itay pay la madmadlawko a saanka a matagtagari, Hepe. P1 Mendez. Adda kadi parikut? Pampanunotek laeng no asino a talaga ti agar-aramid iti pammapatay nga atapen dagiti lumugar a datayo ti akinnakem. Hepe? Masair ti riknak no ibaga dagiti umili a na-salvage ti biktima. Ta uray no saanda a baliksan, sigurado a datayo a pannakabagi ti linteg ti pabasolenda. Ngem awan met ti kasta nga ar-aramidentayo, Hepe. Dayta ngarud, isu a talaga a masair ti riknak. Nakasaritakon ni Hepe, Leon. Segun iti autopsia, posible a biktima ti salvage ti nasarakanda a bangkay. Ket ania kano ngay ti naduktalanda? Awan pay met. Ultimo ti kinasiasino ti biktima, ket saanda pay nga ammo. Jonah, Posible kano a napasamak iti sabali a lugar daydiay. Ket mabalin nga imbellengda laeng ditoy masakupan ti San Bartolome. Ania? Kasta ti kunana kaniak, Leon. Saanka a basta mamati lattan iti imbagana kenka. Ania ti ammom? Amangan no al-alilawennaka laeng ni Hepe. Dika madanagan, Leon. Talaga a diak met mamati a dagus. Kayatko ti ebidensia. Ania ngay, Monica? Agawidta kadin? Kasla saanko pay a kayat, Yaya Ising. Makariknaak ngamin iti talinaay bayat ti kaaddaak ditoy simbaan. Ala, ket sika ti makaammo a, balasangko. Husto met tapno makadalusak pay iti uneg ti simbaan. Pumpunasak ngamin dagiti rebulto ta natapokdan. Kasta kadi, Yaya? Wen. Ala, tulonganka la ngaruden. Tapno nadaras a malpas ti panagdalusmo. Hepe, saan koma a masair ti riknayo. Ken saandak koma a kagura. Apay, Atong? Ania ngamin dayta? Nakitakon iti naminsan ti inaramidyo. Ngem nalusotantayo daydiay babaen iti kinalaingyo a dumiskarte. Ammoyo met a mapagtalkandak, Hepe. Ibagayo man kaniak ti agpayso. Adda kadi ammoyo iti napasamak? PO1 Mendez. Impakpakawanak metten, Hepe. Saankayo koma a gumura kaniak wenno aniaman dita. Kayatko laeng a maammoan ti agpayso. Ania met ti nangikugnalam iti dayta a naibagam, PO1 Mendez? Awan met, Hepe. Nadamagko laeng. No kasta ngarud, saan a rumbeng a pagduaduaannak. Ibagbagakon, awan ti ammok iti napasamak. Idi ngamin rabii, Hepe, kunayo nga adda laeng asikasuenyo iti opisinayo. Ngem saankayo a pulos a nasiputan a rimmuar. Ngem saankayo a pagat-atapan, Hepe. Ala, huston dayta a saritaan, Mendez. Ti ketdi aramidentayo ita, ingetantayo ti imbestigasion. Iti kasta, adda metten maduktalantayo. Naggapu met itay ditoy da Ising ken Monica, Mayora. Diyo la ida naabutan. Immayda kadi simmarungkar ditoy simbaan, Padre? Medyo nagbayagda met ditoy, Mayora. Nagdaldalusda ngamin ditoy simbaan. Kasta kadi, Padre? Wen, Mayora. Mayora, madlawko ket relihiosakayo. Ha? Ket napintaskayo nga ehemplo kadagiti iturayanyo. No adda panagbutengyo iti Dios, ammok a maisurot dagiti sakupenyo. Ket pakaragsakak dayta, Mayora. Agyamanak, Padre Simon. Ket sapay la koma, ta saanto nga agbaliw ti kasta nga aramidyo. Ta kas iti nakunakon, napintas nga ehemplo dayta kadagiti masakupanyo. Napateg siguro ti napanan ni Papam. Isu a saantan a naabutan pay ditoy balayyo. Yaya Ising. Ammok a nabannogka iti panaggaputa idiay simbaan, balasangko. Mabiit laeng a, ta aglutoak iti meriendam. Saanen, Yaya. Ha? Saanak pay a mabisin. Yalaannak laengen iti mainum. Ala ngarud. Mabiit laeng, Monica. No palpaliiwak ti panagsasao ni Padre Simon, kabayatan ti panagsarsaritami, madlawko a kasla adda sabali a kinataona. Saan a basta-basta dagiti ibagbagana. Ammona ti lablabidenna. Ken kasla awan a pulos ti kabutengna. Ne. Asino ngata dayta? Innak sungbatan. Rogantes Residence, hello? Ania? Asino daytoy? Agsaoka. Asinoka, kunak? Apay a kasta ti ibagbagam? Ania ti... Ha? Hello? Hello? Pinutednan ti saritaanmi. Asino ngata daydiay? Monica, apayen? Ania ti mapaspasamak kenka? Kasla adda met kasarsaritam itay. Yaya Ising, adda immawag ditoy balay. Ha? Dina imbaga ti kinasiasinona. Ngem imbagana nga awan kano ti palimed a mailemmeng iti agnanayon. Ha? Ne, asino koma ngay daydiay? Ken apay a kasdiay ti imbagana? Diak ammo, Yaya. Isu a maburburtiaanak. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode. Isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Awan la ketdi ti ammo dagiti kakompetensiatayo iti negosio iti kasdiay a napasamak iti taotayo. Ania? Siguradoka, Bogie? Masiguradok dayta, amo. Ammoyo met a nagdamagdamagak maipapan iti napasamak. Talaga a saanmi a sinardengan kadagiti kakaduak ti nagkalap iti impormasion. No kasta ngarud, posible a dagiti pulis ti nangpatay iti taotayo. Diak met maibaga no kasta a talaga. Nadalus ngamin ti pannakaisayangkat ti pammapatay. Awan a pulos ti pagilasinan no asino ti nagaramid. Oh, diak magustuan daytoy a mapaspasamak, Bogie. Isu a bilinem amin dagiti taotayo. Kayatko nga agannadda amin. Narigaten, amangan no adda ketdin makaammo iti palimedko. Itay pay a kitkitaem ti file ti ladawan dagiti adda recordna ditoy San Bartolome a, Hepe. Agpaspasarakak laeng, PO1 Mendez. Bareng no adda ketdi met maduktalak. Hepe? Dagiti informertayo, awan kadi pay awagda? Awan pay, Hepe. No adda maduktalanda, pakaammoannak a dagus, ha? Matungpal, Hepe. Ken uray dagiti napalpalabas a pammapatay, ibagam kadakuada, ituloyda latta ti agkalap iti impormasion. Ammodan ti maipapan iti dayta, Hepe. Kayatko a palagipam latta ida. Diak kayat nga agliwayda. Uray sangkabassit nga impormasion ti makalapda, sigurado a dakkel ti maitulongna kadatayo. Ania diay kunam, Ising? Adda immawag ditoy balay, Ma'am Chona. Ni Monica ti nakasungbat iti telepono. Ket ania ti parikut? Sigun ken ni Monica, adda kano ibagbaga diay caller maipapan iti palimed. Ania? Dayta ti agpayso, ma'am. Ania ngay ti kayat a sawen daydiay a caller? Diak met ammo, ma'am. Isu ngarud nga imbagak kadakayo. Kiddaw ni Monica a saankon nga ibagbaga kadakayo. Ngem panagkunak, nasken a maammoanyo ti maipapan iti daydiay a napasamak. Talaga, Ising. Rumbeng laeng a maammoak ti maipapan iti daydiay. Apay a dimo kakuyog ni Manang Ising nga immay ditoy, Monica? Kinapudnona, Padre, saanda nga ammo a rimmuarak. Kas makitayo met, saanko nga inaramid diay kotsek tapno saanda a madlaw. Ania? Apay, Monica? Adda kadi parikut? Padre, mariribukanak. Maburburtiaanak. Ha? Apay? Ania ngamin dayta, Monica? Adda immawag idiay balay. Ket adda ibagbagana maipapan iti palimed. Ania a palimed? Dina imbaga no ania. Basta saan kano nga agnanayon a mailemmeng ti palimed. Monica. Dayta ti pampanunotak. Maburburtiaanak. Diak kayat nga ibaga kada mama ken papa ti maipapan iti dayta. Isu a dakayo ti napanunotko a pangibagaan, Padre. Namnamaem nga awanto ti makaammo iti daytoy nga imbagam kaniak. Ikarik, Monica. Agyamanak, Padre. Amangan no sapsapulendakan idiay balayyo. Ti nasayaat, itulodka laengen idiay. Narigaten. Amangan no makasalawka pay kadagiti managdakdakes. Hepe, dayta ti pasdek nga inyawag ti informertayo. Sigun kenkuana, masansan kano nga adda masiputanna a lallaki a mapmapan dita. No kasta ngarud, agpaliiwta ditoy, Mendez. Amangan no adda maduktalanta. Sika ti matungpal, Hepe. No kasapulan a mapaliiw dayta a pasdek iti las-ud ti 24 oras, aramidentayo. Saantayo nga agsardeng, agingga nga awan ti maduktalantayo. Hepe. Kayatko nga iti kabiitan a panawen, ket adda maaramidantayo. Diak kayat nga adda masasao ti asinoman kontra kadatayo. Nangruna dagiti masaknang. Kas iti nakunakon, Hepe, sika ti makaammo. Matungpal ti bilinmo. Diak la impagarup a rimmuar gayam a nagmaymaysa ni Monica, Padre. Ammoyo metten diay anakyo, Mayora. Talaga a na-Kristianoan. Napan nagkararag idiay simbaan. Padre. Diak met kayat a baybay-an nga agmaymaysa nga agawid. Nangruna ket sumipnget itayen. Isu nga intunnogkon ditoy, Mayora. Agyamanak, Padre. Adda kadi ni Don Leon? Awan pay, Padre. Adda napananna, ngem saan pay met a nagsubli. Kasta kadi, Mayora? No kayatmo, di urayem laengen, Padre. Mayora, uray saanen. Awan met ketdi ti napateg a gagarak kenkuana. Nadamagko laeng, ta saanko ngamin a makita. Kasta kadi. Ti nasayaat, Padre, mangrabiikan ditoy. Agpaisaganaak iti makan. Nakababain sa, Mayora. Uray saanen. Saan a bale, Dikan agkedked, Padre. Mangrabiikan ditoy. No madandanagan ni Mayora. Awan ti rumbeng a pagdanaganna. Amo. Ken maysa, inruamko ni Jonah nga uray awanak idiay balay ket dinak sapulen. No ni Mayora, mabalin a dinakayo biroken. Ngem amo, kasanoan ni Senyorita Monica? Ha? Ammoyo met diay anakyo, amo. Natiket la unay kadakayo. Sigurado nga agdandanagen daydiay, ta awankayo pay laeng idiay balayyo. Ket ni, rabiin. Ay, malala. Agawidta ngaruden, Bogie. Itulodnakon idiay balay. Mama, nakapanawen ni Padre Simon, ngem awan pay laeng ni Papa. Monica, iha. Napnapananna ngatan? Aw-awagak iti cellphone-na, ngem diak met makontak. Saan nga agriring. Pangaasim, iha. Dika ngamin agdanag a kasta. Saanko a maliklikan, Mama. Ammoyo met ti napasamak idi kallabas. Kasano koma a diak agdanag? Aniaka la ketdin aya? Saan a rumbeng a kanayon lattan a dayta ti pampanunotem. Saan a bale, ta kakuyog ni Papam ni Bogie. Sigurado nga awan ti dakes a mapasamak kenkuana. Oh, adda ita. Adda nagsardeng a lugan. Adda la ketdin da Papam. Nagmimitingkami laeng kadagiti kasosiok iti negosio. Isu a narabianak, iha. Dinak man siguro mapabasol. Saan kadi, Papa? Sabagay met ketdi, a. O, ania ngay, nanganka kadin? Nangrabiikan, iha? Wen, Papa. Naggiddankami itay ken ni Mama. Ngem saanak a nakapangan a nasayaat. Ne. Apay met, iha? Adda kadi sagubanit ti prinsesa? Awan, Papa. Ngem siempre, pampanunotenka ngamin. Unayka la ketdin aya. No kayatmo, manganka manen. Kuyogenka idiay komedor. Saanen, Papa. Awanen ti ganasko. Siguradoka? Wen, Papa. Innak la aginana. No diak agbiddut, taom diay nasarakan a bangkay, ania? Uray no dimo ibaga kaniak, Leon, marikriknak. Taom diay na-salvage. Wen, Chona. Leon, dika kadi madanagan kadagiti mapaspasamak? Mabalin kadi, Chona? Saan nga ita. Leon. Diak kayat a pagsaritaan ti maipapan iti dayta ita a kanito. Nabannogak, ket kayatkon ti aginana. Nasiputam dagiti napan dita a lallaki. Wen, Hepe. Ket no diak agbiddut, adda igam dagidiay. Madlaw nga adda insalikadda. Nasiputak itay naibatogda iti streetlight. Kameng ngata ti sindikato dagidiay a lallaki? Diak ammo, Hepe. Ay, Mendez. Hepe? Nasken nga agpaliiwta pay. Naleksionakon iti napasamak iti naudi nga operasiontayo. Adda kakaduatayo a pimmusay. Ket agingga ita, adda pay laeng idiay ospital dagiti nasugatan. Maawatanka, Hepe. Isu a saantayo pay a rauten dayta a pasdek. Adalentayo ti amin a garawda. Satayto idakkel laaten. Rabii manen. Kanito manen dagiti managdakdakes nga agisaknap iti riribuk. Ania man ngatan ti saan a namnamaen a posible a mapasamak ita a rabii? No maminsan, dagiti nakakaasi nga inosente ti dehado iti kastoy a situasion. Nangruna, no awan ti tumakder a mangisakit kadakuada. Saan a kabaelan dagiti umili a salakniban ti bagida. Isu a rumbeng la nga adda tumanor a mangisalbar kadakuada manipud kadagiti rinuker ti isip ken aramidda. Ta no agtalinaed lattan nga awan ti mangtubngar kadagiti managdakdakes, sigurado a nakarkaro payen nga agisaknapda iti riribuk. Ket ad-adu met nga inosente ti posible nga agbalin a biktima. Makaammo ditan. Rummuarak manen ket agdakiwasak. Di met binilinka a naimbag, Ising. Sir Leon. Imbagak met kenka a saanmo a palubosan a rummuar nga agmaymaysa ni Monica. Saan aya? Wen, Señor. Apay ngarud a nakaruar nga agmaymaysa idi kalman? Ladingitek, sir. Saanko a nasiputan, gapu ta talaga ngamin a naglibas. Dina inaraman ti luganna. Ania ngarud ti serbina ti imbilinko kenka? Sir. No bambantayam ti anakko, saan koma a nakalibas. Pakawanennak, Sir Leon. Saanen a maulit. Rumbeng laeng! Ta no maulit daydiay, sika ti kaungetko, Ising. Tandaanam dayta! Saan nga imbagbaga kaniak ni Monica ti maipapan iti imbaga ni Ising nga adda immawag kenkuana. Kayat ngarud a sawen dayta a kayatna ti agilimed kaniak. Maawatak met ketdi no apay nga inaramidna ti kasdiay. Amangan no dina la kayat nga agdanagak. Iparadakon dita ti luganko. Sapay la koma ta adda dita ni Padre Simon. Napateg ti gagarak ken ni Padre Simon. Diakon imbaga idi rabii a kaaddana idiay balay. Ta ammok a saan a daydiay ti umno a kanito. Kasayaatan no gagaraek ita ditoy simbaan. Nasapa pay met. Ket patiek nga awan met siguro ti nasapa a pagna ni Padre. Ne, nakapadlaksa met ti pagdagdagusan ni Padre Simon. Oh, Nakapadlak nga agpayso. No kasta ngarud, nasapa a rimmuar ni Padre. Sayang ta diakon naabutan pay. Ha? Ania daydiay? Ay, Diyos ko. Amangan no managdakdakes daydiay. Agsiputak. Amangan no ania ketdi ti mapasamak kaniak ditoy. Adda nagsardeng a tricycle. Amangan no nagsubli ni Padre Simon. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipanubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode. Isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Ania diay kunam, Mayora? Padre, adda la ketdi sabali a tao ditoy simbaan. Ania? Pagarupek nga amangan no umili laeng ti San Bartolome nga umay sumarungkar ditoy simbaan. Ngem sabali ti agparparikna kaniak. Ti nasayaat, Mayora, mapankayon. Umadayokayon ditoy. Ha? Padre? Amangan no managdakdakes ketdi diay nadlawyo. Narigat no mairamramankayo no bilang ta adda dakes a panggepna no asinoman daydiay. Dagitoy dagiti naalat a ladawan iti daydiay a disso, Hepe. Adda met sumagmamano a ladawan dagiti lallaki a mapmapan idiay. Kitaem man no adda dagiti lallaki iti ladawan nga adda kadatayo. Kayatko a sawen, amangan no adda met kaso dagita. Adtoy ti ladawan dagiti adda kasona, Hepe. Agyamanak, Mendez. Daytoy maysa. Adda ditoy file tayo. Hepe? Daytoy ni. Natiliw idin gapu iti kaso a panagtakaw. Wen nga agpayso, Hepe. Ngem nakaruar met laeng. Uray pay. Nasken a mapaliiw daytoy a tao. Amangan no isu ti mangitunda kadatayo iti lead tapno maammoantayo no adda pakainaiganda iti sindikato nga an-anupentayo. Sika met, Monica. Apay a dinak inkuyog a napan idiay ayan ni Padre Simon? Nasirmonanak la ket ngaruden. Pasensiakan, Yaya Ising. Ammom met a no maipapanen kenka, nalaka a makaunget ni Sir Leon. Pasensiakan, Yaya Ising. Saan a bale. Saanen a maulit daydiay. Ay, wen a. Talaga a rumbeng la a saanen. Amangan no ania ti aramiden kaniak ni Sir Leon no maulit daydiay. Yaya. Ulitek diay imbagak. No maipapanen kenka, kabaelan ni Sir Leon ti kumabil. Ket diak kayat ti makabil, balasangko. Ay na, pakpakawan! Ni Mayor Arrogante ti immawag idiay presinto, Padre Simon. Apay kano, Hepe? Sigun kenkuana, adda kano ti nadlawna nga umar-arubayan ditoy simbaan. Nagpalpaliawakon iti aglawlaw, Hepe. Ngem awan met ti nadlawko. Diak nadlaw ti imbaga ni Mayor. Nasken nga agsiguradokami latta, Padre Simon. Ania ti kayatmo a sawen, Hepe? Para iti seguridadyo daytoy, Padre. Men, search the area. Yes, sir. Imbagak met nga awan ti nakitak, Hepe. Nupay kasta, agyamanak latta. Amangan no kayatyo ti agkape wenno soft drinks. Saanen, Padre. Ti laeng kayatko ket masiguradomi a natalgedkayo ditoy. Ania ngatan ti napasamak idiay simbaan? Napan ngata da Hepe idiay? Ha? Hello, Leon. Jonah, adda napateg a paaramidko kenka. Ha? Ania dayta, Leon? Kayatko a maiserra ti negosio ni Mister Carantes a restaurant. Ania? Ngem apay? Basta kasta ti kayatko a mapasamak, Jonah. Isapulam iti rason tapno makaiyulogka iti closure order. Hello? Leon? Hello? Oh, ania met ni Leon? Apay a komporme lattan ti kayatna a paaramid kaniak? Kasano koma a paiserra ti negosio ni Mister Carantes no awan met ti nadagsen a pangibasaran? Chief, nalinis ti aglawlaw. Awan ti pagilasinan nga adda managdakdakes nga umar-arubayan. Siguradoka, Mendez? Wen, Hepe. Nasayaat ngarud no kasta. Ngem, ania ngata diay inyawag ni Mayora a nadlawna, Hepe? Diak ammo, Mendez. Alan, urayendakon idiay mobil. Kasaritak la biit ni Padre. Kas iti nakunakon, Padre, no adda madlawyo a pagpeggadan, awagandak laeng. Ti mismon a cellphone-ko ti awaganyo. Tapno uray sadino ti ayanko, makontakdak. Agyamanak, Hepe Salvador. Awan aniamanna, Padre. Hepe, pasensiakan iti kallabas. Ti panagbalinko a mitir la unay. Maawatanka, Padre Simon. Ammok met a kayatmo laeng nga aramiden ti rumbeng. Hepe. Kayatko laeng a maammuam, Padre. Ar-aramidenmi a pannakabagi ti linteg ti amin tapno mapagtalinaedmi ti linak ken kappia ditoy San Bartolome. Agyamanak, Hepe. Ket dikay agdanag. Makatulongak iti kasta a panggepyo. Mabalinko nga inayon iti sermonko ti maipapan iti dayta tunggal mangmisa. Amo, saan nga iti pannakibiang. Ngem amangan no ni Mayora ti madaksan no bilang laeng. Ania ti kayatmo a sawen? Kasanon no awan ti illegal a makitada tapno maipaserra ni Mayora ti negosio ni Mister Carantes? Bogie. Laglagipem, amo. Ti asawam ti Mayora. Amangan no masirok ni Mister Carantes ti planom a panangsabotahe iti negosiona. Wen nga agpayso, ania? Isu a kasayaatan siguro no saantayon nga iraman ni Mayora iti aniaman a planoyo kontra ken ni Mister Carantes. Ania ngarud ti maisingasingmo? Simple laeng, amo. Likidarentayon ni Mister Carantes. Apay a dika makaidna, Monica? Diak man ammo, Yaya Ising. Awan met ti ammok a rumbeng a pagdanagak. Ngem no apay a kastoy ti marikriknak ita? Amangan met ngamin no komporme la ditan ti pampanunotem, balasangko. Ay, Yaya Ising. Laglagipem a ti aniaman a pampanunotem, sigurado a makaapektar iti amin a tignaymo. Isu a punasem no aniaman dagiti negatibo nga adda iti utekmo ita. Uray kitaem, agkalmaka, balasangko. Uray puotem ti imbagak kenka. Pasensiakan, Leon. Awan pay ti makitak a rason tapno tungpalek ti bilinmo. Immayak ditoy opisinam tapno ibagak kenka a lipatemon ti inyawagko. Ha? Saanmon nga ikaskaso daydiay nga inyawagko kenka. Ammom, Leon, saanka a maaw-awatan. Ania kadi a talaga ti kayatmo a mapasamak? Basta tungpalem lattan diay imbagak kenka, Jonah. Dimon ikaskaso diay inyawagko, kunak la ngaruden. Sige. No ania ti kunam, isu ti matungpal. Adda napintas a damag, Chief. Ania dayta, Mendez? Nasiputanen dagiti asset-tayo no sadino ti pagnanaedan diay maysa kadagiti mapalpaliiw a suspektayo a kameng ti sindikato. Nasayaat no kasta. Ibagam iti asset-tayo nga agannad, ken saan nga agpadpadlaw. Imbilinkon dayta kenkuana, Chief. Nasayaat la unay. Sigurado nga ad-addan a mapaliiwtayo a naimbag daydiay a suspek, ta ammotayo no sadino ti pagnanaedanna. Saantayo kadi pay laeng a kemmegen, Chief? Adda metten dagiti ebidensiatayo kontra kenkuana. PO1 Mendez, adda kayattayo a duktalen, saan kadi? Isu a saantayo pay a kemmegen daydiay a suspek. Bareng no adda pay maammoantayo maipapan iti sindikato nga an-anupentayo. Wen, iha, dimmagas laeng. Imbilinna nga amangan no marabianna agawid. Ha? Apay, Mama? Adda kano emergency meeting da kadagiti kasosiona iti negosio. Oh, apay a nagsennaayka iti nauneg? Kasla ngamin busy la unay itan ni Papa. Iha, negosiante ti amam. Talaga a kasta ti biag dagiti negosiante. Saan kadi a mabuteng ni Papa? Ha? Ania ti kayatmo a sawen, iha? Dandanidan ken ni Mang Bogie itay nabiit laeng, saan kadi, Mama? Ngem apay a kasla awan aniamanna ken ni Papa dayta? Iha, ammo ni Papam ti ar-aramidenna. Isu a saanka a madanagan. Ikagkagumaak ti saan nga agdanag, Mama. Ngem kadagiti mapaspasamak ita ditoy San Bartolome, talaga nga agdanagak, Mama. Saan pay a nalpas ti saritaanmi kadagiti kasosio. Madanaganak ngamin kenka, Papa. Rabiin. Kakuyogko met ni Bogie, iha. Isu nga awan ti rumbeng a pagdanagam. Basta urayenka, Papa. Saanak a maturog agingga a saanka a sumangpet. Mapuyatankan a no kasta. Awan aniamanna kaniak dayta, Papa. Basta urayenka. Unaykan aya, Monica. Urayenka no kunak. Talaga nga urayenka, Papa. Ala, ala, ala. Sika ti makaammo, iha. Ala ngaruden, putdentan ti saritaanta. Tapno makasubliakon iti saritaanmi kadagiti kasosio. O, sige, Papa. Bye! Bye, iha! Ania la ketdin ti anakko? Ikarigatanmi nga iringpas ken ni Bogie ti ar-aramidenmi ditoy. Iti kasta, makaawidkami. Ibagbagak kenkuana a siak lattan ti manguray ken ni Sir Leon, ma'am. Ngem dina met kayat. Ay. Saan kano a maturog agingga a saan a makasangpet ni Sir. Baybay-am lattan, Ising. Inka ket maturogen. Ay, saan pay, Ma'am Chona. Ne, apay a dimo kayat ti maturog? Maamakak. Amangan no kuestionarennakto manen ni Sir Leon. Ha? Ania ti kayatmo a sawen? Saan a kayat ni Sir Leon a baybay-ak ni Monica. No nakariing pay ni Monica, nasken a nakariingak pay met. Nalabes met dayta. Kasta ti kayat ni Sir Leon, Ma'am Chona. Isu a saanak a maturog agingga a siririing pay laeng ni Monica. Kayatmo, Hepe, mapanta rikusen ti pagnanaedan ti suspektayo. Delikado dayta, Mendez. Amangan no makadlaw daydiay. Ha? Saan a bali ta nabilinmon ti asset-tayo tapno paliiwenna a naimbag daydiay. Saan kadi? Wen, Chief. Baybay-anta ti asset ti makaammo a mangpaliiw kenkuana. Saan la ketdi nga atapen ti suspektayo nga asset gayam daydiay. Isu a natalged ti maipatpatungpal nga imbestigasion kontra kenkuana. Sabagay, adda puntom, Chief. Basta ituloyta latta ti agronda. Ngem saantan a mapan iti lugar diay suspektayo. Narigaten. Amangan no mabuliliaso pay ti panagpaliiw ti asset-tayo. Saanak a makaidna. Apay ngata a kastoy ti riknak? Adda ngata manen dakes a mapasamak ita a rabii ditoy San Bartolome. Ti nasayaat, agpanginak man pay. Saanak met laeng nga agtudlap. Isu nga agpanginak. Rumbeng koma a nakaturogakon iti kastoy nga oras. Ngem talaga a dinak sarungkaran iti tudlap. Awan man ketdi ti rumbeng a, agurayka. Ania diay naraniag iti daydiay a disso? Addan sa met uram idiay. Talaga a nagraniag iti daydiay a disso. Adda la ketdi maur-uram. Ania ngata ti mapaspasamak aya? Dagidiayen ti lugan dagiti bumbero. Mangngegko ditoy ti uni ti sirenada. Makaammo ditan. Rummuarak. Ikagumaak ti mapan iti daydiay a disso. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Adda itan ti maur-uram a pasdek, Hepe. Kartingam, nasken a tumulongtayo. Seniasam dagiti kakadua. Kakadua! Kartinganyo! Dagiti usyusero ti nasken a kontrolentayo tapno saan a masinga dagiti bumbero. Matungpal, Chief. Dakayo! Aglisikayo! Saankayo unay nga umasideg! Kakabsat, umadayokayo tapno saan a masinga dagiti bumbero. Alaan! Sige pay, kakabsat! Nalaklaka a masepseban ti apuy no saan a masinga dagiti bumbero. Isu nga aglisikayo pay! Kunakto pay ket adda uram iti daytoy a disso. Sabali ngamin a talaga ti raniag a nakitak manipud iti simpangan. No saan a masepseban a dagus dayta nga uram, amangan no agramaram ket mairaman dagiti adda iti asidegna. Padre Simon, apay nga addaka ditoy? Ne, sika gayam, Hepe. Ania ti ar-aramidenyo ditoy? Natannawagak manipud iti simbaan ti kinaraniag ti uram. Isu nga inkagumaak ti immay. Padre. Dinak la koma ta ikaskaso, Hepe. Awan met ti dakes ti kaaddak ditoy. Amangan kunak no adda met maitulongko. Kas inkarik kenka, iha, addaakon. Agyamanak ta awan ti dakes a napasamak kenka, Papa. Aniaka kadi aya? Imbagak metten, iha. Kabaelak a salakniban ti bagik. Ken maysa, adda ni Bugi a driver bodyguard-ko. Papa. Dinak baybay-an ni Bugi, iha. Uray pay, Papa. Dinak malapdan nga agdanag. Ala ngaruden, inka maturogen. Saan a bale, ta nakasangpetak. Adu a pamilia ti apektado iti napasamak nga uram, Padre. Nagramaram ngamin. Ay, unayen. Ania ngamin ti napasamak, Hepe? Saanko pay nga ammo. Madama pay laeng ti imbestigasion dagiti bumbero. Parikutda ita ti temporario a pagnaedanda pay laeng. Awan ti papananda, ta ne. Awan met ti uray bakante koma a lugar ditoy barangay a mabalinda a temporario a pagpaknian. Idiay simbaan, Hepe. Ha? Nalawa ti likudan ti simbaan. Mabalin nga idiay ti temporario a mapanda pay laeng pagyanan. O sige, Padre. Isu ti ibagak kadakuada. Nagsapakan a nakariing, Jonah. Diak ammo, ngem manipud nalukagak itay parbangon, saanakon a makaturog. Ania? Dayta ti agpayso, Leon. Diak man ammo. Kasla ketdin adda ti pagdandanagak a diak met ammo no ania. Amangan no kompormi man la ngaminen ti pampanunotem. Saanko nga ilibak. Talaga a saan a mapunas iti Dimon ituloy nga ibaga, Jonah. Amangan no dayta manen ti saanta a pagkinnaawatan. Leon. No maipanggep iti desisionko kadagiti negosio ken kakompetensia, awan ti karbengam a mangkuestionar kaniak. Unayen ti kasta a saom, Leon. Ibagbagak laeng ti pudno, Jonah. Iti kasta, maliklikan ti panagsumangta. Nasapan sa unay ti ipapanta idiay simbaan a, Monica. Apag-isu laeng, Yaya Ising. Ken maysa, adda dagiti inaldaw a masapa a mapmapan idiay simbaan. Masapada a sumarsarungkar idiay. Sabagay met ketdi a. Ken maymayat no nasapata a mapan idiay. maammoanda a dagus no aniaman dagiti nasken a maaramid idiay. Wenno saan, maammoanta no ania ti kasapulan idiay, ket makagatangta a dagusen. Adda met ketdi puntom, balasangko. Adda itan ti simbaan, yaya. Ha? Monica, kitaem ne. Ha? Adda met ubbing nga agkikinnamat dita paraangan ti simbaan. Ha? Wen nga agpayso. Apay ngata? Asino dagita? Kasta gayam, Padre. Wen, Monica. Isu a temporary a nangipatakderda pay laeng iti tent a pagnaedanda iti likudan ti simbaan. No kasta ngarud, kasapulanda ti tulong. Monica? Naimbag la ketdin ta nasapakami nga immay ken ni Yaya Ising. Naammoanmi a dagus ti maipapan iti dayta a napasamak. Kinapudnona, mapanak koma idiay tiendaan ita, ta innak aggatang kadagiti mabalinko nga ited kadakuada. No kasta ngarud, sumurotak, Padre. Umayak met. Sige. Mapantayo ngarud idiay tiendaan. Chief, addan resulta ti imbestigasion dagiti bombero maipapan iti napasamak nga uram. Ket ania kano ti makagapu? Apay a nauram daydiay a balay? Sigun iti imbestigasionda, naigagara ti uram. Ket posible a dagiti dupang ti akin-aramid. Ania? Nakasarakda ngamin iti maatap nga aruaten dagiti drogista iti asideg ti nauram a balay. Ken adda met nakitada a basio a naglaon iti gasolina. Kasta gayam. Saan la dayta, Hepe. Sigud kano a dupang ti maysa kadagiti agindeg iti balay a nauram. Ania? Ayan ita dayta a tao? Sigun kadagiti kabbalayna, nabayagen a saan a nagaw-awid idiay balayda. Mendez, kasapulan ti naun-uneg nga imbestigasion. Amangan no adda met pakainaigan dayta a tao iti pannakauram daydiay a balay. Delikado daytoy, amo. Apay, Bugi? Ania ti delikado? Adda nakadlaw iti tao a binilinko a mangpaliw ken ni Mister Carantes. Ania? Dayta ti inyawagna kaniak itay laeng. Delikado a talaga. Masiguradok nga atapen la ketdin ni Carantes nga adda pakainaigak iti tao a nasiputanta. Amo. Agpanunotka iti pamuspusan, Bugi. Diak kayat a dumakkel ti parikut. No kasapulan nga isapsapam ti pananglikidarmo ken ni Carantes, aramidem. Basta diak kayat ti agparikut. Mayak a dagus apaman a naammoak ti napasamak, Padre Simon. Mayora. Binilinkon dagiti maseknan a taok idiay munisipio. Imbagak nga aramidenda a dagus ti amin tapno maipaay ti tulong a kasapulan. Agyamanak kenka, Mayora. Naimbag la ketdin ta managtulongka. Dayta ti kangrunaan a rumbeng nga aramidek kas ina ti ili, Padre. Tulongak dagiti agkasapulan. Kas koma dagiti nagbalin a biktima daydiay nga uram. Nakakaasi ngarud dagiti ubbing. Naimbag ta immannugotkayo a temporary nga agnaedda pay laeng iti likudan ti simbaan, Padre. Awan ngamin ti masnub a papananda, Mayora. Diak met ida mabalin a baybay-an a mapan lattan iti no sadino la dita. Amangan no ania pay ti mapasamak kadakuada. Saan a bale, Padre. Mangkitakami a dagus iti relocation site para kadakuada. Nagsaritakayon ken ni Mamam, balasangko? Ha? Apay? Adda kadi ni Mama ditoy simbaan, Yaya? Ket wen, nakitak ti luganna a nakaparada idiay sango. Kasarsaritana itay ni Padre. Diak pay nakita ni Mama. Kasta aya, kunak la ketdin no nagkitakayon. Ti nasayaat, Yaya. Sika pay laeng ditoy, ta innak kasarita ni Mama. O sige, amangan no pumanaw met laeng a dagus daydiay. Asino ngata dayta nga umawag? Awan met ti namnamaek nga awagko ita. Sungbatak. Rogante's Residence. Hello. Asino daytoy? Hello! Apay a dika agsao? Leche! No asinoka man, no awan ti maaramidam, saanka nga umawag. Agpakamatayka laengen! Asino ngata daydiay nga immawag? Ngem saan met nga agsasao. Ania ti kayat a sawen ti kasdiay nga inaramidna? Mangbutbuteng ngata! Amangan met no ni Carantes daydiay. Amangan no mangsubsubok daydiay isu nga immawag. Saan a mabalin ti kastoy. Diak itulok a siak ketdin ti subsubokenda. Agsubliakon idiay munisipio, iha. Ditoykami pay simbaan ken ni Yaya Ising, Mama. Sika ti makaammo. Ngem ne, agannadkayo, ha? Ha? Apay, Mama? Basta agannadkayo. Ken saanka nga agparabii. Amangan no agunged ni Papam. Dikay agdanag, Mama. Tumulongkami laeng kadagiti temporary ita nga adda ditoy simbaan. Ala, sika ti makaammo. Mama, agannadkayo met, ha? Ha? Diak kayat nga adda dakes a mapasamak kenka. Dika agdanag, iha. Aramidek ti amin. Diak itulok nga adda dakes a mapasamak kaniak. Dagitoy dagiti nasarakan dagiti bombero iti nakapasamakan ti uram, Chief. Mar-aramat nga agpayso dagitoy iti droga. Hepe? Nasken a maammoantayo no adda ketdi pakainaigan ti dupang a sigud nga agnanaed iti daydiay a balay. Matungpal, Chief. Kayatko a makasarita ti mismo nga agindeg iti nasao a balay. Chief? Amangan no adda pay maitedda nga impormasion a makatulong kadatayo tapno maammoantayo no sadino ti ayan daydiay a tao. Dakkel ti atapko a ni Carantes daydiay nga immawag, Bogie. Amo. Awanen ti sabali pay a posible a mangaramid iti kasdiay no saan a ni Carantes. Ket ti gapuna, isu la ketdi diay pannakadlawda iti binilinmo a mangpaliiw kenkuana. Ikagumaanmi nga ammoen no agpayso dayta, Amo. Dika kadi mamati kaniak, Bogie? Amo, relax koma laeng. No ania ti imbagak, isu ti agpayso. Naawatam! Pasensiaan, Amo. Saanen a maulit. Ni Carantes la ketdi daydiay. Naawatam? Ania ti kayatmo nga aramidek, Amo? Nalawag met ti imbagak kenka idi kalman, saan aya? No nasken nga isapsapamon ti pananglikidarmo kenkuana, aramidemon. Amo. Diak kayat ti agparparikut a kastoy, Bogie. Diak kayat nga adda mangburburibur iti panunotko. Ti kayatko, naannayas a kanayon ti amin. Dika agdanag, Amo. Talaga a planplanuekon no ania ti kasayaatan nga aramidek. Kas iti sigud, daytay saan a pulos nga atapen dagiti mapanawanna a naigagara gayam ti pannakatayna. Iti kasta, awanen ti mapasamak nga imbestigasion. Ikagumaak, Amo. Diak kayat a mapaayka, Bogie. Ammom ti mapasamak kenka no mapaayka. Amo. Sabagay, masigurado. Ania daydiay? Amo, darasenyo. Aglingedkayo ditoy. Bogie, kartingam. Ammom no ania daydiay. Darasem! Matungpal, Amo. Dios ko. Talaga nga adda mangkalkalaban kaniak. Agaluag no asinoman ditoy. Talaga a saanko la ketdi a mapagawanen no maammuak. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Panagkunak ket naaramidtan ti pagrebbenganta ditoy, Monica. Mabalintan ti pumanaw. Masikuranka kadin ditoy, Yaya Ising? Saan met nga iti kasta, balasangko. Isuna laeng ta amangan no sapulennatan ni Papam. Dika madanagan ken ni Papa. Siak ti makaammo kenkuana. Ay na, naimbag kenka a ta dinaka ungtan. Ngem no siak, ungtannak. Ania? Wen, isu a pangngaasim, balasangko. Agawidta pay. Agsublitanto laengen ditoy no kasapulan. Sige ngarud, Yaya Ising. Mabiit laeng ta agpakadaak ken ni Padre Simon. Nakaumaykayo met, Hepe. Padre, kayatko la ngamin a makasarita dagiti adda ditoy nga agindeg iti balay a nangrugian ti uram idi rabii. Sige laeng, Hepe. Adda kadin suspetsayo? Atapenmi a dupang a kameng ti pamiliada ti akin-aramid iti amin. Ania? Dayta ti agpayso, Padre. Isu a kayatko koma a makasarita ida. Bareng makatulongda iti pannakalawlawag ti napasamak nga uram. Ania ti napasamak ditoy, Papa? Apay a paspasukatam ti sarming ti tawa iti sango ti balay? Iha, nabuisitak ken ni Bugi itay. Isu nga, imbes nga isu ti barsakek iti iggemko a baso, ti laengen sarming ti binarsakko. Ania? Apay ngamin, Papa? Kua, kasano ket kanayon ketdin a nakaipus kaniak? Daydiay laeng, Papa? Wen, iha, masuronak ngamin. Ania koma ngay met ti pagpeggadak iti mismo a balayko? Papa, kayat la siguro ni Mang Bugi a masigurado ti kinatalgedmo. Monica, iha. Sika ketdi met. High blood ka unay, Papa? Saan met, iha. Kas iti nakunakon, nairitaak laeng, ta surot-surot kaniak nga uray adda ditoy uneg ti balay. Nagaget met gayam ni Hepe, ania? PO1 Mendez. Ay na, Padre. No ammoyo la koma. Uray rabii, pagbalinenna nga aldaw tapno maduktalanna laeng ti kayatna a maammoan. Kasta gayam, a. Kas ita, nakaalakami kadagiti aruaten dagiti dupang iti asideg ti nauram a balay. Ken adda impormasionmi nga adda dupang a sigud nga agnanaed iti balay a nangrugian ti uram, Padre. Kasta gayam. Wen, Padre. Ket ikagkagumaanmi nga ammoen no adda ammo daydiay a tao iti napasamak. Sapay la koma ta maduktalanyo nga agpayso no ania ti pudno, PO1 Mendez. Ikagumaanmi, Padre. Sapay la koma ngarud ta maduktalanyo ti agpayso. Ket madusa ti rumbeng a madusa. Kasla saanak a mamati a binarsak ni Sir Leon iti baso ti nabuong a tawa. Ania ti kayatyo a sawen, Yaya Ising? Imposible ngamin a masuron laeng ni Papam ken ni Bugi. Ania ngarud ti kayatmo a sawen? Ibagamon, Yaya Ising. Saanka ngamin a maawatan. Amangan met no adda dakes a napasamak ditoy bayat ti kaawantayo. Ania? Dayta ket atapko laeng met ketdi a, Monica. Kasla ngamin nakaim-imposible ti imbaga kenka ni Papam. Saan met siguro nga agparbo kaniak ni Papa. Monica. Ken maysa, ania koma ngay ti magimulanna no agparbo ketdin? Oh, sabagay met ketdi a. Isu a no ania ti imbaga ni Papa, Isu ti patiek, Yaya Ising. Adda kadi naammuam, Hepe? Saanda kanon nga ammo no sadino ti ayan daydiay a kabagianda, Padre. Hepe. Ngem saankami nga agsardeng. Talaga nga agparparikna kaniak nga adda pakainaigan ti kabagianda a dupang iti daydiay a napasamak. Sapay la koma ta matiliwen daydiay, Hepe. Nakaam-amak ngamin no agingga ita ket agdakdakiwas pay laeng. Amangan no adda pay inosente a dangranna. Dayta ngarud ket. Namnamaak ti alisto a pannakakemmegyo iti daydiay a tao, Hepe. Sapay la koma ta makemmegyo daydiay iti kabiitan a panawen. Ibagam kaniak ti agpayso. Ania ti napasamak? Ania ti ibagbagam, Jonah? Imposible a sika ti nangbuong iti tawa ditoy balaytayo. Ha? Makitam. Ammok nga adda sabali a napasamak. Isu nga ibagam koma kaniak. Ania ti napasamak? Adda nangbarsak iti sarming ti tawa. Ania? Dayta ti agpayso. Saanmi a nasiputan ken ni Bugi no asino. Leon, ania manen daytoy a napasamak? Saanka nga agdanag, Jonah. As-asikasuenen ni Bugi ti amin. Agbayad iti nangina no asinoman ti mangbutbuteng kaniak. Hepe, adda manen kabarbaro nga impormasion nga inyawag ti asset-tayo. Ania dayta, Atong? Nasarakannan no sadino ti ayan ti dupang a sapsapulentayo. Ania? Dayta ti agpayso, Hepe. No kasta ngarud, nasken a makasaritatayo daydiay a dupang. Hepe. Kartingam, nasken nga agtignaytayo. Nasken a maammoantayo no adda pakainaiganna iti napasamak nga uram. Ania ti parikut, ma'am? Apay a kasta ti langayo? Oh. Unayen, nauneg unay dayta a sennaay, ma'am. Mangipasimudaag a talaga nga adda ti pakadanaganyo la unay. Madanaganak iti mapaspasamak, Ising. Ania a mapaspasamak, ma'am? Sabali a talaga ti agparparikna kaniak. Amangan no iti mabiit, dakdakes pay ti mapasamak kadatayo. Ha? Amkek nga iti maysa nga aldaw, mariingtayo lattan a maur-uram metten daytoy balay. Ania? Kasla iti napasamak nga uram itay nabiit? Ay na, nakabutbuteng nga agpayso no kasta, Ma'am Jonah. Ania ngay ti aramidentayo? Diak pay ammo, Ising. Mariribukanak met. Dayta ti pasdek. Mendez, ditoykayo laeng. Agsiputkayo. Amangan no adda kakaduana iti asideg. Matungpal, Chief. Laglagipem. Diak kayat nga adda maisagmak kadakayo. Is that clear? Wen, Chief. Ala, siak ti umuna. Urayenyo ti seniasko sakbay a sumarunokayo. Makakaasi met dagiti adda ita ditoy arubayan ti simbahan. Sapay la koma ta makaawatda a dagus iti tulong a kas iti inkari ni Mayora Rogante. Ken sapay la koma ta matiliw metten iti kabiitan a panawen ti responsable iti napasamak nga uram. Iti kasta, madusa metten gapu iti inaramidna. Ti nasayaat, kasarsaritak man ketdi dagiti adda ditoy. Bareng no adda ketdi maibagada kaniak a saanda a naibaga ken ni Hepe Salvador. Sadino ti napanan ni Mang Bogie, Papa? Di met imbagak kenka a binilinko pay laeng a saan nga agpakpakita kaniak ni Bogie, iha. Ngamin, masuronak kenkuana gapu iti napasamak. Papa, Ngem saan a bale, ta awagak met laeng ni Bogie. Paumayek met laeng ditoy, iha. No panagriknayo ket kasuronyo pay laeng, di saanyo pay laeng a paumayen ditoy. Amangan ngamin no nakarkaro la a makapungtotkayo, Papa. Sabagay. Mala, saanko pay ngarud a pagsubsublien ditoy ni Bogie. Naulimek ti aglawlaw daytoy a balay. Agannadak laeng. Amangan ketdi met no adda dakes a mapasamak. Saan a rumbeng a mapaaykami. Siniasakon da Mendez tapno makapuestoda metten. Adda ita. Nakapuestodan. Nasken nga agalibtakak. Diak la ketdi itulok nga adda maisagmak kadagiti kakaduak. Saan a bale a siak ti maisagmak. Saan laeng a dagiti kakaduak. Kubtarakon ti ridaw. Ha? Pulis! Dimo gamden a pidoten ti paltog iti abaymo. Maisagmakka laeng. Saanak a patilid! Kunakto met a dikan lumaban. Agyamanka, ta dayta la imam ti pinaltogak. Ala, sumurotka kadakami. Adda karbengam nga agulimek. Ti aniaman nga ibagam, ket mabalinmi nga aramaten nga ebidensia kontra kenka. Adda karbengam nga agala iti abogado a mangisakit kenka iti korte. No awan ti abogado, adda ited ti gobierno kenka. Ala, umaykan. Sir Leon, adtoyen ti impaalayo nga inumen. Agyamanak, Ising. Adda kadi pay pangibaonanyo kaniak, sir? Ayabankanto laengen no adda masapulko kenka. Sige ngarud, sir. Panawankayo pay ditoy. Sige laeng. Natureden dagiti awanan bain a mangkonkontra kaniak. Agasem, kabaelanda payen ti mangbutbuteng ditoy mismo a... Ne. Kabarbaro a numero daytoy a. Asino ngata daytoy? Sungbatak laengen. Hello? Hello? Asino daytoy? Apay a dika agsao? Hello? Asino ti... Ti awanan bain, pinutedna met laeng ti awagna. Asino ngata daydiay nga awanan bain? Isu met la ngata ti immawag iti landline ditoy balay. Ngem, kasano a naammoanna ti cellphone number-ko? Adda kadi parikut, Leon? Anian? Nauneg unay dayta a panagsennaay, a. Idi napalabas nga aldaw, adda immawag iti landline-tayo. Sinungbatak, ngem saan a nagsasao. Ha? Itay laeng, adda immawag iti cellphone-ko. Kabarbaro a numero. Saanko met nga am-ammo. Ngem saan met laeng a nagtimtimek. Ania ti kayatmo a sawen? Panagkunak ket adda mangsubsubok kaniak. Ha? Ania a mangsubsubok ti ibagbagam? Adda mangbutbuteng kaniak, Jonah. Ania? Ket no asino man daydiay nga awanan bain, amkek nga ammona ti palimedko. Ha? Dayta ti atapko, Jonah. Isu nga agsaganaka laeng, ta amangan no dumteng ti kanito a kasapulak ti impluensiam kas mayora ti San Bartolome. Apay a nagsennaayka iti nauneg? Ita la a maawatak no apay a pinilitnak idi nga agkandidato a mayora ti ili. Kasta gayam ti panggepmo. Aramatem ti impluensiak kas mayora. Kinamanagimbubukod ti kasta, Leon. Apay, Jonah? Sukirannak kadi? Ha? Ibagam laeng no sukirannak. Ta ita pay laeng, leksionankan. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Hepe, panagkunak ket namawmawanen daydiay nakemmegtayo a dupang. Saan pay la a makasarita iti limpio daydiay, Mendez. Ha? Kasla saanmo a kabisado dagiti kas iti daydiay a dupang? No kasta a nagbawbawen ti droga nga inaramatna, narigrigat a makasarita. Ha? Isu kadi a saantayo nga indiretso idiay presinto ti natiliwtayo, Hepe? Nagdiretsotayo ditoy safe house tapno sigurado. Narigaten. Amangan no kellaat nga agtignay dagiti padana a dupang, ket no ania pay ti aramidenda. Hepe. Nasken nga aramatentayo ti utektayo ita, Mendez. Saantayo a napaallilaw kadagiti kabusor. Ngamin, datayo ti agdadata a nakababain. No kanayon ketdin a mamaysaandatayo dagiti kabusor ti Linteg. Naimbag nga agsapam, Yaya Ising. Nay, nagsapakan a nagriing, Monica. Wen, Yaya. Kunak ngarud no saanka pay a nakariing, ta riinganka koman. Ha? Apay? Yaya Ising, agpakuyogak kenka a mapan idiay tiendaan. Aggatangta kadagiti mabalinta nga ited kadagiti adda idiay simbaan a nauraman. Ay, ket wen a, balasangko. Mabiit laeng ta isaganak ti pagarmusaranda papa ken mamam, ha? Sige, Yaya. Apag-isunto no makadigosak. Nasapaka a dimmagas ditoy simbaan, Hepe. Adda kadi maipaayko kenka? Saanakon nga agpalpalikaw, Padre. Talaga a kayatka a makasarita. Maipapan iti ania? Padre, nakemmegmin ti dupang a maatap a makagapu iti napasamak nga uram. Nasayaat no kasta, Hepe. Iti kasta ket madusa. Nakakaasi met dagiti naawanan iti pagtaengan gapu iti inaramidna. Nakabalud ngaruden no kasta. Padre, saanko nga indiretso idiay pagbaludan. Jesus, Maria Josep. Ania ti kayatmo a sawen, Hepe? Pinataymo? Saan, Padre. Indiretsomi iti maysa a safe house dagiti pulis. Agtalinaed pay laeng idiay. Agingga nga agnadnad ti droga nga inaramatna, ket makasaritak iti limpio. Ha? Saan met siguro a mailimed kadakayo nga agraira ti droga ditoy San Bartolome. Kayatko nga ammoen kenkuana no adda pakainaiganna iti sindikato nga agiwarwaras iti droga, ken no asino ti protektor ti nasao a sindikato. Nasapa a rimmuar da Ising. Nagkuyogda ken ni Monica. Kasta kadi? Adda met nasken a papanak, Jonah. Isu a nakarubbuatakon. Makigiddanka kadi kaniak, ta idagaskan idiay munisipio? Wenno madamdamaka pay a rummuar? Umunaka lattan. Wen gayam, nagarmusarka kadin? Saanak a mabisin. Leon, No diak magustuan ti ibagam, saanmo laengen nga ituloy. Diak kayat a madadael ti aldawko, Jonah. Isu nga agulimekka laengen. Monica, pinaragsakmo manen dagiti nauraman nga adda ditoy. Dayta laeng ti ammok a maitulongko kadakuada. Talaga a nasingpetka. Naayatka a tumulong. Padre. Magustuak dayta nga ar-aramiden, Monica. Isu a saanakon a masdaaw no apay nga adu ti gagayyem ken kabaddungalam ditoy San Bartolome. Agyamanak iti panangidayawyo kaniak, Padre. Adda la madlawko. Ania dayta, Padre? Maipanggep daytoy iti amam. Kasla naatap iti tao ti amam. Dandani saan nga agsao no saan a kasarita. Kasdiay a talaga ni Papa. Ammoyo metten, businessman. Ngem nasingpet ti amak. Sabagay, saanka met siguro a tumaud a nasingpet no saan a nasingpet ti amam. Masdaawak, Hepe. Apay a nasken nga iyumanyo ken ni Padre ti inaramidtayo iti dupang? Nalag-an ti riknak ken ni Padre Simon, Mendez. Ha? Ngem, Hepe, saan met a pulis ni Padre Simon. Ania koma a gapu a nasken nga iramantayo kadagiti ganuattayo? PO1 Atong Mendez, saanko nga iramraman iti ganuattayo ni Padre Simon. Inyumanko laeng kenkuana ti maipapan iti dupang a nakemmegtayo. Hepe. Dika agdanag. Ammok ti ar-aramidek. Nasken met ngamin a maalatayo ti panagtalek ni Padre Simon. Laglagipem, padi daydiay. Adu la ketdi ti umili a mamati kenkuana. Ha? Isu a kayatko met ti mayasideg kenkuana. Nga uray pay nainsultoak kadagiti imbagbagana kaniak iti kallabas. Immayka met gayam ditoy, Mama. Oh, Mama, adda kadi parikut? Awan met ketdi, iha. Isuna laeng ta maasianak kadagiti adda ita iti arubayan ti simbaan. Dagiti nauraman ti kayatko a sawen. Awan kadi pay ti nasarakan ti lokal a gobierno a pangyakaran kadakuada, Mama? Adda met ketdin, iha. Ngem sigsiguradoen laeng dagiti maseknan ti kinatalgedda iti pakayakaranda. Kasta gayam. Unayen a nagsayaat dayta a damag, Mama. Patiek a maragsakanda met no maammoanda ti maipapan iti dayta. Iha. Ket dikay agdanag, Mama. Agingga a saanda pay laeng a nakaakar, saanak met a mauma a mangtulong kadakuada. Ikarik kadakayo dayta. Damagko nga adda nakemmeg da Hepe a dupang. Ania? Ngem apay a saan a naipadamag dayta? Diak met ammo, amo. Ket dayta ti pakasdaawak. Asino daydiay a dupang? Klientetayo kadi? Dinak am-ammo daydiay, amo. Ngem aklonek, ta amotayo ti mangsupsuplay kenkuana iti droga. Ania? Dayta ti agpayso, amo. Diak magustuan daytoy a mapaspasamak, Bugi. Agsasaruno metten dagiti parikut. Sabali a talagan ti agparparikna kaniak. Ammoyo, Father, madlawko nga ad-adu itan ti nagbalin a mannakimisa manipud simmangbaykayo kas kura paroko ditoy San Bartolome. Sika met, Manang Ising. Saan met siguro? Saan man, Padre. Agpayso ti imbagak kadakayo. Amangan no maikawaka laeng, ta nabayag nga awan ti naidestino ditoy a kura paroko. Ay na, Padre. Siak ti patienyo. Ammok no ania dagiti napaspasamak ditoy. Ha? Manang Ising. Ania kadi a talaga ti napasamak iti kaudian a padi a naidestino ditoy San Bartolome? Ha? Oh, Manang Ising. Apay a dika metten agsao? Kua, Padre. Dayta laeng ti saanko nga ammo. Basta ti ammomi amin a taga San Bartolome, nakaam-ames ti napasamak kenkuana. Nakabutbuteng. Kumusta diay dupang nga adda idiay safe house? Okay met, Hepe. Ngem segun iti awag ti kaduatayo a mangbanbantay kenkuana idiay, agpigargar kano. Ania? Sigurado nga agsapulen iti droga daydiay. Hepe. Ngem saantayo nga ited ti kayatna. Ta no dinan maibturan ti amin, agpakaasinton daydiay kadatayo. Dumawat iti droga, ket sigurado nga itedna ti amin nga impormasion a kasapulantayo tapno umannugottayo laeng iti kayatna. No bilang ta ipudnonanto amin nga ammona, Ipaaytayo kadi ti kiddawna, Hepe? Ania koma a gapu? Ammom met a saantayo nga ayunan ti panagaramat iti maiparit a droga, Mendez. Kayatmo a sawen, Hepe, aramatentayo laeng ti panagkasapulanna iti droga tapno maammoantayo ti kayattayo a maammoan? Kasta talaga, Mendez. Impormasion laeng ti kasapulantayo kenkuana. Ket no maipaaynan dayta nga impormasion, ipisuktayonton iti pagbaludan daydiay a dupang. Sikanton ti makaammo a mangawag ken ni Monica. Ibagam kenkuana a saan manen nga agparabii idiay simbaan. Wen, Leon. Uray sika. Ammom met a delikado ti panawen itan. Leon. Sabali manen ti diarmo. Pasensiakan. Saanko la ngamin a malapdan ti riknak. Diak kayat ti kasta a diarmo. Wen gayam, adda kadi impadamag kenka ni Hepe maipapan iti natiliwda a dupang? Ha? Ne. Iti kasta a diarmo, kasla saanmo pay nga ammo ti maipapan iti dayta, a? Talaga nga awan pay ti ammok, Leon. Kasta kadi? Ne, apay a dinaka pay pinakaammoan ni Hepe? Ania ti kayatna a pagparangen? Sapay la koma ta maurnos a dagus da Mayora ti pakaiyakaran dagiti nauraman iti balay, Monica. Am-ammok ni Mama, Padre. No ania ti imbagana, talaga nga aramidenna. Sabagay, damagko met a talaga a nasingpet ni Mamam. Managtulong met a kas kenka. Isu a kayat dagiti taga-San Bartolome. Padre. Ngem no kasano ti kinalaingyo a makipulapol nga agina, sungani met ti ugali ti amam. Ha? Awan met ketdi ti maibagak maipapan iti amam. Isuna laeng, ta talaga a dillawek ti kinaulimekna no sabalin a tao ti kasangsangona. Awan met siguro ti dakesna iti kasta a naibaga ni Padre Simon. Saan kadi, Monica? Talaga met, Yaya Ising. Saan met a gapu ta maymaysakayo a pamilia ket agpapadan ti ugaliyo. Siempre, agduduma latta a. Isu a saanmo lattan nga ikaskaso ti imbaga ni Padre Simon. Siempre, sabali met ti obserbasionna. Sabagay. Ti importante, ad-adu latta met ti makaammo iti talaga nga ugaliyo. Nasingpetkayo a sangkapamilia. Isu a panagkunak, ket saan a makaapekto dayta iti kinaulimek ni Sir Leon no sabalin ti kasangsangona. Amo, siguradokayo kadi iti daytoy a panggepyo? Am-ammonak, Bogie. No bilang laeng, amo, addaak laeng ditoy kotse. Dika agdanag. Ammok ti ar-aramidek. Dinakto madlaw ni Hepe Salvador iti pudno a panggepko. Sige ngarud, amo. Ala, urayennak laengen ditoy. Siak laeng ti makisarita ken ni Hepe. Diak ninamnama daytoy ayo umaymo, Don Leon. Ibagatan a magagaranakon iti resulta ti panagimbestigaryo, Hepe Salvador. Don Leon? Kayatko a maammoan no anian ti resulta ti panagimbestigaryo iti pannakasanebko iti kallabes. Kasta metten ti napasamak ken ni Chona nga asawa. Ladingitek nga ibaga, Don Leon. Awan pay laeng ti naduktalanmi. Saanmi pay laeng nga ammo no asino ti akin-aramid iti kasdiay a napasamak kadakayo. Kasta metten ken ni Mayora. Matmaturogkayon sa met iti pansitan, Hepe Salvador. Ha? Sayang sa laeng ti kuarta ti umili a maipaspasueldo kadakayo. Ta awan sa met ti mar-aramidanyo. Pasigkayon sa met a kuneng, Hepe Salvador. Don Leon. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen iti tuloy ti tampok nga istoriatayo ditoy laeng programatayo, Iloko Love Stories.